Hi guys, jotono na lamsa ni vlog tabo khechung this year ni first time Talni Awang share na nai tongayo mane no share nai ta tini kai ko tabo tiar khai tong ta tal no sapi gei to ko khe dushini o khe upero tong ke bini bestung rok kalayata thas ke pek khe ngai thang ta ke benang tabok sapi ki tong ta yang o cameraman ke tini ani bai ke yang moi daroi ko paper ro o ko ngo te odek takari ko tal sapi ki paijak ligala ga indong khatte ka stong khoi ko ke tal bora bo khaine hinwan chutong malaban bagai tal kisa kabang ke sapik nai hin tong ta ge nai to ni no rok pa sak jora tai nang no phun goi tong ka de bahai ke tini ang tal lawang khai te bahai ke tal bora share pa sak jora tai nang no phun goi tong ani kisa ke tal rong cho tôi nâng cao cái bề cho nó mồi ta rồi cái đi rồi ta cái bên kia sắp sa thằng lôi tao này thì có ông hàng kia tal bora khai những cái bagay ông có sắp cái bài chắc nữa cái bora sắp sa tao này cái ông sherry có tao hata bố cái bên sắp sa tao mình nhà lo tao bố sherry ya coi tao hata tháp ao sherry lại xong thì nè cái này tông đi bài cái sao này mình sẽ cố gắng giải thích khi lên được dòng khả cái còn yang ang sherry tông cái sự giống như thọ ở đa dạng ta mà lên thọ quá chứ cái chi cái xe cái sao thang bay về bằng cái mà tông hata cái có ta bố sherry tông quá máy tông đi nó rồi tabung gangge awang shirba ke dosang amo hingi tal bora sheri tong ta ma se ekdo marang saka first time snamani bala tal bora man magai angli ata iko buki to bak sap dipe baro ke dawi khlayuri rogo khari khai bel sangke chamos bai kisa ke re khata base awang hasing thangma chu ko to ngai inge ko line kiri kya bo ha bana chini buti ke te bai chapule male khele thokka ke te sing tong shu ha ta amo ko ta nai tal bora sale ata karak le abre let to ya ai mani ko tong lai suka som tini khaile yo muni le yaptin bang sing dong lai bai bi ke nei sang momo bati thai jangai thanga tal borai ko ta ki sa tong ko yang ser ja ya bong ka ang ke khibirish na hin dong ha ta ki ser mo ka thok se agoi thok ja sorry chini buti chini sini muthung go ya koi buti khai ka ta ro ga mo joto no ser ba yang ke a chini buti ro nai ta no phun goi tong na hai pun sai ra ka ta tabuk gai nai to ni do iko biang ro ko semar basu kisani bagai thok phanang ne ta mani ro bre kabu mani mana suka awang shel pro se kabu mana khang kai ko ngara chini butiyo ka tal bora no kisani ri rakha nga ta buk ko tharu pai ko li tong ta chini buti no bin bisunga habra bani bagai kutui suka bre chamani haipon no norom ni bagai tam hain to hata aram nanya tal bora to kisa kara ni te ba ni ko omono chini butiyo ramang no tasha gas pesang yang bo gas ko mo koi rakata sheri to kata chini buti panyai ko hor kisa ke ruai ang ta bo no kolei ang ko naita chini buti habla naita ge guys ang obo jotna video hablo kok saimali tak saima tong shong kai kana kisa hamplo disturb kha tong rana hani bini background ro khang khlai to hana kisa ang kana bla bong ga hati santam kok sai jong ke ba game nai de tini nan tal bora khymani happen nong nang teu sapro tal pai sin sakang khai phuno gana omoto tabuk se bla tal ni jorang ke sing mane obosor ni waspa chaja tini phasong ka ba tai wasi je khai chawa ra hne tong ta ga phunong te ka ham khanye tabung ke ko mui phrai mui sona nai tong ta mui borok songnai sai balu kachi nong ni nobo gamo ka sutui huli paija sutui baja khainai ke tabo ko bono kun arok ya do just sutui simita ke bono tabo shergana osman saja ko bosani obo tini no chanai ke ko sheri tongkha te ha kachak kan ke karan kan ke kari wei resineta ga sutui bai ke mai sineta
Tabuk ke ani bazarok bo monpai khe ke bike o kera nung thanga ta ge maja sinai ekdom ang sidi bazai maja karam nangjago yak rok kormo kormo khe nangka ke yak colour rijak hain the diba aboni bagui aram nangjago ke mon khata buk chasinai ta mai tei kisa khamgara si tongo bahaipano hingke obo khe chini piggy bank hingke oro rang dai tonma tei odek kari paikha tabuk tei odek kari naikhe bogui tongo video khlainai nongno kisa phangmai hinui ta hingke mono tabuk bokhok bai paisi phunuksimung guys sorry pulen sim phunukna laiya hingke oro bwswk omo khe ani do tei kaisa hingke bai ni ta hingke kisa samung nangai karimani ta hingke naitok ni norok bwswk kakha ani piggy bank o tei baini ro bwswk nongno phunuka naitok ni rang kaham khe koi keha nai teha tora nawi teha ma tokjogo kha hingke jotono sai kotor aboni sakang kari kera kha ta ang bo hingke torok torok karibani bwswk wngkha asuk phunukani do. Omo rang rok khadimani hingke scholarship rok kisa kisa manmani rok tang college o manmani rok hingkai oko bo haino bai thangmani hingke kisa misa oro daina rakmani ta hingke rigonai rok tagui phalmani rok hingke rang to haino toina bai thangbai o he deba manui rok paijago hingke ba oro haibano kisa kisa khe daina rakmani monsung no ta hingke bisik to bangya kisa no rang damani balugya khupla hingke toman hairok sigo hingkai aboni bagui aswk panglaia ta kisisa nongkha hingke nongno bwswk wngkha total sasiwano ani hingka hingke 4400 baini hingke 3200 wngkha ta hingke tamani balugya kono bisi toman sigo hingke ba aboni bagui o amini bala naila borok kheba buma bawi rekha bojak kheba tobi phaise oro sahai khato se ayang gunao khe thujaiya bolo jaga oro sahai tongkhalai tela nana chungno ko sido obo ekdom mangni naitok naithok soka ekdom sida haino cute cute pura haino ang o jaga o omo video khaingla kamodo guys tamni himalai bo naithokjak soka ang bo muikhun jok pura kwbangma khe naithok naithok khe berai toni rijak dara agartala o muikitong phalibla mane yangni no chini yangni no ta dara hingke chwng church o thangfru yanglai thangmala hingke nukha hingke bang video khai tipaikha ta hingke tabukhe eko church o phaijak tamni himalai chini bwskango october ni 5 tarik o musical meet tongo aboni bagui kisamo samung rok gana samung rok rehearsal khainani phailaimani ta hingke naitok ni norok pai asukjak tei chong simi sikok kwnui bai bai kwnui hingke mono borok bo torok torok phainai ta tabuk 7 pm tamui tongkha chong sa 9 jora rok swrwngnai hinui phailaimani ta horo mangsa chong swrwngjak salo hingke jar jar samungni bagui biji aboni bagui horo khe tai mano aboni bagui phaikhe yang masa kwkui hingke naitok ni norok paisak jora tui hingke ang o gaan ni oko audio remove khaima rekha hingke ono normo phunuknai aboni bagui.